Witam wszystkich. Dzisiaj takie coś nowego cyklu. Będę prowadził takie odcinki. Nie wiem, czy wam się to spodoba, taka wersja testowa, więc co słychać w świecie speedcubingu. Więc teraz będę omawiał tak. Będę mówił o zawodach, będę mówił o rekordach i będę mówił o kostkach. Więc tutaj będziecie wszystko widzieć pięknie. Więc zaczynamy od zawodów. Więc już niedługo, jak wiecie, wszyscy speedcuberzy spotkają się na zawodach o nazwie Industrial Cube 2012. Zawody będą się w Stalowej Woli 22 września. Szkoda, myślałem, że to jest tam, gdzie Żelazowa Wola, ale się przekonałem, że to jest obok Tarnobrzegu, więc za daleko, żeby pojechać na pierwsze zawody. No tam konkurencje to będą od 2 do 7, Megamix, Blind, Magic, Master, OHA, Fit, Pyramix. Wpisowe 5 zł, nieograniczona liczba zawodników. Do rejestracji do 15 września. Oczywiście następnymi zawodami później to będą oczywiście Euro 2012, to oczywiście główna impreza speedcuberów. Więc teraz przejdźmy do rekordów. Jak wiecie, z 1 na 2 wrzesień odbyły się Australian National 2012 i tutaj Felix pobił w 3 konkurencjach 4 rekordy. Zacznijmy od trójeczki. Więc w trójce Felix ustanowił w average'u of 5 dobrą średnią 73, jak każdy wie. W singlu na 4x4 26,75. Piątka dziś mi zaginęła. A w piątce pobił w singlu rekord 51,09 i w average'u 57,64. Więc to były te rekordy. Mamy nadzieję, że Plechos pobije rekord Felixa na Euro. No, może pobije, może. No i życzymy reszcie Polakom dobrych sukcesów na Euro, żeby pobili jak najwięcej rekordów i to wszystko. Więc teraz przejdźmy do nowych kostek. Zacznijmy od Witidena C5. Jest to nowa kostka Witiden C5. Jest to ulepszona wersja C4. Dzięki temu kostka nie lokuje, no lepiej się rusza. Bardzo dobre porównanie o tej kostce zrobił Kenneth Brandon. Porównywał 4 do 5 i powiedział, że 5 no oczywiście jest lepsza od 4, ale że no Diane jest oczywiście, Diane Sang się bardziej lepiej preferuje i bardziej go lubi, lepiej mu się układa. No więc C5 wygląda mniej więcej tak, tu macie zdjęcia. Tak wyglądają różne części, narożniki, krawędzie, no trochę pozmieniana, kostka nie lokuje. No może dorównuje ta Witiden C5. Przejdźmy teraz do nowej kostki firmy Shengshou. Jest to kostka Pyramix, nowa kostka, właśnie tu macie teraz zdjęcia, widzicie. Zobaczymy jak wyjdzie kostka Shengshou. Miała bardzo dobre kostki, no oprócz może trójki, no. To ta kostka no nie dorównywała, no oczywiście. No dwójka no, tam jakoś w tamtych czasach, a 4, 5, 6, 7, 8 to są bardzo dobre kostki. No też był Mirror Shengshu bardzo dobry. A teraz postanowię zrobić Pyramixa. Pyramix, no miejmy nadzieję, będzie dobry, że będzie dorównywany, a pewno będzie lepszy od Kujota. No to macie do zdjęcia, widzicie, więc oto było o Shengshu Pyramix. Pyramix Shengshu chce porównywać tam innym firmom, na przykład jak Kujot czy Yangyang J, żeby mieć takie różnorakie kostki. I teraz takie ciekawostka, taka plotka, ostatnia plotka. Będzie plotka to na temat Diana 6. Diana 6 według plotek, czytałem na różnych forach, miał wyjść 2 miesiące po Dianów Mini, czyli 42 mm, 50 i 55. A Diany Mini wyszły na początku sierpnia. Więc możemy się spodziewać, że kostka wyjdzie w październiku, na początku października. Dian 6. No wiadomo, że wszedł Witiden C5, no żeby Dian dorównał, to może szybciej wyda. No już pewno ma jakieś prototypy, już na pewno coś tam stworzono, no że już się zaczęła produkcja, więc to wszystko na dzisiaj. Klikajcie fajne, niefajne, subskrybujcie, komentujcie. Mam nadzieję, że wam się spodoba.
Więc co słychać w świecie odcinku? Pierwszy odcinek był za nami, więc cześć, na razie.